Kodi zimachitika bwanji ngati mtsogoleri wamphamvu wa dziko lalikulu ngati America ayamba kudzudzula mtsogoleri wamkulu wa mpingo wa Katolika pa dziko lonse lapansi? Kodi zimatanthauza chiyani pamene munthu wamphamvu ngati Donald Trump akuzitcha yekha ngati Yesu Khristu pogwiritsa ntchito chithunzi cha AI? Ndipo kodi izi zikutanthauza chiyani kwa Akhristu pa dziko lonse komanso kwa mpingo wa Katolika mosogozedwa ndi Pope Leo namba 14? Lero tikulowa mu nkhani yotentha kwambiri yomwe yadzutsa mkangano pa dziko lonse kuchokera ku Vatican kupita ku America mpaka ku Southern Africa kumene mabishopu akana mwamphamvu. Mvidiyo iyi tikufotokoza zonse mmene zinayambira, masiku enieni zimene zanenedwa ndi tanthauzo lake lenileni. Khala nane mpaka kumapeto kwa video iyi chifukwa zimene mudzamva lero zingasinthe mmene mumaonera ndale ndi chipembedzo. Ndipo langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Pa 8 May mchaka cha 2025 linali tsiku lofunika kwambiri, ndipo tsiku ili ndi lomwe Pope Leo namba 14 anasankhidwa kukhala papa. Ndipo makadino malingana ndi ndondomeko imene amagwiritsa ntchito posankha popu analowa mu conclave, ndipo mmenemo anavota mpaka munthu mmodzi anapambana. Ndipo mmodzi mwa anthu amenewo analipo ndi Stephen Brislin. Iye pambuyo pake mawu ake adafotokoza kuti ndondomeko imene amagwiritsa ntchito ma Catholics posankha munthu monga papa si njira ya ndale, iyi imakhala ntchito ya mzimu woyera. Ndipo apa tikuona kusiyana kwakukulu popeza mpingo umafotokoza kunena kuti kusankhidwa kwa papa ndi dongosolo lotsogozedwa ndi mzimu wa Mulungu, pamene ndale zimayesa kuyikapo tanthauzo lina monga mukulankhula kwa papa kunena kuti kupanda kuti Donald Trump analowa mu utsogoleri okhala president wa dziko la America ndi kuti Pope Leo yemwe alipo pano sakadapeza mwayi okhala pa mpandowo. Mwanjira ina ankafuna kupereka ganizo lonena kuti kupezeka kwake papa pa mpandowo ndi influence ya dziko la America, ndipo nkomwe chifukwa choti Donald Trump ndi president. Ndipo mu Juni mchaka cha 2025 ndi pamene papa anayamba kulankhula mwamphamvu podzudzula nkhani za nkhondo zimene zikuchitika m'mayiko osiyanasiyana. Ndipo mayiko ambiri akhalali kumbuyo kwa papa ponena kuti ndi mmodzi mwa anthu omwe akufuna mtendere. Ndipo mukudzudzula kwake popu, nkhondo zonse zimene amadzudzula ndi nkhondo zimene Donald Trump ali involved. Ndipo akhala akulankhulapo pa nkhani zokhuza kuphedwa kwa anthu osalakwa osiyanasiyana, miyandamiyanda ya anthu imene yakhala ikuluza miyoyo chifukwa cha nkhondo zimene zimayambika chifukwa cha nkhwidzi wa atsogoleri ena ake. Ndipo wakhalanso akudzudzula nkhani yakusowa mtendere kwa mayiko osiyanasiyana, ma affairsinso osiyanasiyana. Ndipo takhala tikuona muzochitika zochuluka maka pa nkhani za nkhondo zimene zakhala zikumenyedwa, zakhala zikukhuza moyo wa tsiku ndi tsiku. Takhala tikuona mafuta akukwera modabwisa, kupangisa katundu osiyanasiyana mayiko osiyanasiyananso kukhala ndi mitengo yokwera kwambiri imene anthu ovutika kunali kovuta kapena ndikovuta kupeza zinthuzo. Takhala tikuona zinthu zosiyanasiyana, ngakhalenso kayendetsedwe ka dziko kakukhala kotsokonekera chifukwa china zoti zinthu zina zapendama chifukwa cha mayiko ena omwe akumenyana. Ndipo mawu awo akatolika adafotokoza kunena kuti Mulungu salimbikitsa nkhondo, ndipo moyo wa munthu ndi wofunika kwambiri. Izi zinali zimodzi mwa zinthu zimene popu ankalankhula mukudzudzula kwake mchaka chimenechi cha 2025 mwezi wa Juni. So mukufotokozera kwa chindunji zimaonetseratu kunena kuti papa akuyimira chilungamo, mtendere komanso chitetezo cha anthu osalakwa. Koma mawu amenewa anakhuza ndale, ndipo anakhuza atsogoleri amphamvu amene amakhuzidwa mu nkhondo zimene zakhala zikumenyedwa. Ndipo mchaka chino cha 2026 mu April, Donald Trump anayamba kudzudzula papa, ndipo iye adagwiritsa ntchito tsamba lake la mchezo la Truth Social kulankhulapo zomwe iye akanakwanisa kulankhula zokhuza papa. Ndipo mawu ake adafotokoza kunena kuti papa ndi wofoka ndipo satha nkhani zokhuza nkhondo, ndipo akuyeneka achite
focus pa zimene iye amatsogolera maka zokhuza chipembedzo. Nkhani za ndale zisamukhuze chifukwa chona kuti iye alibe kuthekera komanso alibe mphamvu ndipo alibe impact iliyonse pa nkhani za nkhondo. Mawu ake mchingerezi Donald Trump analemba kunena kuti Papa is weak on crime, kutanthauza kuti Papa samathandiza malamulo okhwima. Komanso mawu ena adalemba kunena kuti bad foreign policy, ndipo mawu ake Donald Trump amafuna apereke ganizo lonena kuti akuona ngati Papa akulowerera ndale za dziko. Komanso chizungu china chimene Donald Trump adagwiritsa ntchito ndi chonena kuti Pope is too liberal, kutanthauza kunena kuti kusiyana kwa maganizo apa anthu othawa kwawo ndi ufulu wa anthu. Nkhani ikukhuza nkhani ya dziko la Venezuela imene idakhala ikulowesa akaidi mdziko la America ndi kumabweretsa katundu osiyanasiyana yemwe ndi olesedwa ngati mankhwala ozunguza bombo, ponena kuti Papa pa zimenezi palibe chimene iye adachita. Malume ake Donald Trump adachitenga cha nzeru kuchita act pa nkhani iyi mu njira ina yongogwiritsa ntchito mphamvu. Ndipo pakati pa 12 ndi 13 April, Trump anayika chithunzi cha AI pa tsamba lake la mchezo chimene chimasonyeza kuti iyeyo ali ngati Yesu, ndipo pamenepo ankaonesa akuchiza munthu ngati yemwe ali wachipembedzo ochiza wanthu. Ndipo akhristu ambiri anakwiya ndipo mpingo unayankha mwamphamvu. Pa 14 April chaka chino cha 2026, atsogoleri monga Tulani Mbuyisa komanso Stephen Brislin omwe ndi kudzera mwa bungwe lija la Southern Africa Catholic Bishops Conference adayankhula mawu amene mukulankhula kwake kunali kuteteza Papa, ndipo mastatement awo adafotokoza za nkhani iya kusankhidwa kwa Papa kunena kuti Papa sanasankhidwe mu mphamvu za ndale koma ndi ntchito ya Mulungu, ndipo mpingo si wa ndale, uthenga wa mpingo si wa propaganda kapena kuti politics. Ndipo chithunzi chimene Donald Trump adayika chikusonyeza kunyoza kwa Yesu Khristu kapena kupepusa Yesu Khristu. Kulankhula kumeneku kwa Bishop Mbuyisa yemwe adafotokoza kuti Donald Trump zimene adachita ndi kumuchepesa Yesu Khristu, iye ndi kuzika pamwamba ngati wamphamvu wakuchiza poziyerekeza ngati iyeyo ndi Yesu Khristu. Ndipo mawu ake adafotokoza kuti ili ndi chenjezo kwa atsogoleri omwe amaoneka ngati apulumutsi kapena omwe amazitenga okha ngati ndi opulumutsa dziko lino, podzimva kuti pali zinthu zina sizingatheke popanda iwo. Adalankhula za kudzudzula, ndipo kudzudzula uku kunali kwa chindunji kopita kwa Donald Trump. Apa tikuona kunena kuti mpingo wa Katolika wadzuka mwamphamvu kudzudzulapo pa zomwe Donald Trump wakhala akuchita. Monga tafotokoza kale, chiyambi cha zonse chikuyamba ndi Donald Trump pamene iye adalankhula mawu otsakhala bwino kumeneku kwa Pope Leo number 14, ponena kuti Pope yemwe alipo pano adakhala pa utsogoleri kapena kuti pa mpando chifukwa cha influence yake. Taonanso Pope akuyankha kunena kuti sindikumuopa Donald Trump, ndipo lero tikukamba za mabishopu ena ochokerano ku Southern Africa kapena kuti chigawo chakuno chakumwera chaku Africa chimenenso nawo ayankhula zozuzula Pope. Mukayionesesa iyi ndi nkhondo yayikulu kwambiri, ndipo iyi ndi nkhondo yapakati pa ndale komanso chipembedzo imene mbali zonse anthu omwe ndi akuluakulu amene dziko limawayang'ana ndi maso akuthwa kuti kwa anthu amene watitengako zotani nanga pakumvana kapena kunsamvana kwa anthu amene wakungabwerese zotani. So zinthu zazikulu zomwe tikuphunzira apa ndizonena kuti ndale versus chipembedzo, ndipo ndale komanso chipembedzo zimakangana nthawi zambiri, ndipo mphamvu ya mawu atsogoleri amasinthana mawu ndi maganizo a anthu. Ulemu wa chikhulupiriro oyenera kusungidwa apa tikuona kuti adalowerera pa zinthu zina zomwe sizimamukhuza. So dziko lathu likusintha ndipo ndale dzikulowa mchipembedzo, ndipo chipembedzo chikuyankhapo pa ndale. Koma funso lalikulu ndi ili, kodi ife ngati anthu tiyenera kuyima pati? Kodi tidzitsatira mphamvu kapena choonadi? Kodi tidzitsatira atsogoleri kapena ziphunzitso za Mulungu? Nkhani ya Donald Trump ndi Pope Leo number 14 si anthu awiri wokha, koma ndi nkhani ya dziko lonse.
So choonadi chimakhala chimodzi koma anthu amasankha mbali zosiyana. So nkhani ya nkhondo yapakati pa ndale komanso chipembedzo, pamene mbali ina tikuonako Pope ngati mmodzi mwa akuluakulu achipembedzo pa dziko lonse lapansi yemwe akuyimirira mpingo waukulu pa dziko wa Katoliki. Mbali inayi tikuona munthu wamkulu yemwe amatsogolera limodzi mwa mayiko amphamvu pa dziko lonse lapansi, Donald Trump. Koma kodi funso langa lotsiriza likhale lakuti kodi pa anthu awiriwa yemwe akulondola ndi ndani nanga yemwe atsakulondola ndi ndani? Ndipo ngati inu ndi ine anthu amene tili kumasitandi, kodi tikwere iti titsatire iziti? Koma musayiwale kunena kuti nkhondo zimene zimakhala zikumenyedwa zimakhala zikukhuza inu ndi ine. Choncho ngati Donald Trump ali mmodzi mwa anthu oyambisa nkhondo, kodi mukuganiza kuti nkoyenera kumakhala kumbali yake pamene zosatira za zomwe iye amachita zimakhuza moyo wa inu ndi ine? Musayiwale kunena kuti iwo aja sitingazifanizire ndi anthu onena kuti amasangalala kale ndi kale, koma zimene amachita zimakhuza inu ndi ine amene pogwira tilibe. Kodi tikhale mbali iti? Anyway, tidziwe izi kupyolera m'maganizo anu. Koma ngati mwayikonda video iyi musayiwale kuchita like komanso subscribe, ndipo ngati mukuonera pa Facebook chitaninso share kuti ena akhale ndi mwayi oonera nawo video iyi. Ndipo lembani maganizo anu mu comments kuti kodi inu mukuganiza bwanji pa nkhani iyi. So mu video mtsiku la lero mudali ndi ine wanu wa nthawi zonse, Mike Thompson. Until next video, bye.